Аԥсуа сцена аҳкәажә, арҭ ажәақәа зызку хымԥада, зегь бзиа еицырбо, аԥҳәыс лыхаареи аҩныҵҟатәи амчи уамашәа еинааланы изыцааиуа, дышқәыԥшӡазгьы Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа ахьӡ ҳаракы иаԥсахахьаз Виолетта Маанԥҳа лоуп. Актриса илызкны аҟазараҭҵааҩ Светлана Кәырсаиаԥҳа илҩыз ашәҟәы аӡыргара мҩаԥысит Самсон Ҷанба ихьыӡ зху Аԥсуа драматә театр асцена маҷ аҟны. Светлана Кәырсаиа лажәақәа рыла, актриса лҟазаратә мҩа, лысценатә ԥсҭазаара ҭылҵаауеижьҭеи акрааҵуан. Сара исҭахын ари актриса лзыҳәан иҿахәҳәаганы иҟалар, лгәы иахәо, лгәы иамыхәо, лгәаҳәара зыдҳәало, лгәалашәара зцу, лгәы лзырхьыз, асцена убас еиԥш иҟоу цәырҵроуп актриса лыԥсҭазаараҿы. Ари ус занааҭӡам, ари ауаҩы иԥсҭазаара иабжоуп, иԥсҭазаашьоуп. Актриса лмонолог захьӡу ашәҟәы актрисеи аҟазараҭҵааҩи аус еицадырулон. Аҭыжьымҭа ианылеит Виолетта Маанԥҳа лгәалашәарақәа, насгьы уи лҟазара абзиабаҩцәеи лареи илзыркыз еиуеиԥшым аамҭақәа рзы акьыԥхь ианылаз астатиақәа. Виолетта Маанԥҳа лакәзар, илҳәоит Светлана Кәырсаиаԥҳаи лареи еибадыруеижьҭеи акыр шааҵуа, есқьынагьы атеатр аԥсҭазаареи еиуеиԥшым аспектакльқәеи реилыргара бзиа ишырбоз. Лырҿиаратә мҩа зегь знылаз ашәҟәы аҭыжьра аџьабаа ду адызбалаз иҭабуп ҳәа лалҳәеит. Иахьатәи амш сара сзыҳәан даара акрызҵазкуа мшуп. Иара иныҳәоуп ҳәагьы сыԥхьаӡоит, избанзар, кыр шықәса инеиԥынкыланы, бзиа избо стеатр, аԥсуа театр, зымаҵ зуо, сааԥсара хәыҷы иадысҵаз, исылшаз, убри зҳәо ашәҟәы ҭыҵит иахьа. Сара даараӡа иҭабуп ҳәа ласҳәар сҭахуп, схы рхәынгьы исҳәоит, иҭабуп, избанзар, ас иманшәаланы аибыҭара, ашәҟәы ҭыжьра усҟак имариамзар ҟалап. Ари аусмҩаԥгатә ашәҟәы аӡыргара мацара иазкын уҳәар, ииашамхар ҟалап. Ари аиҩызареи Виолетта Маанԥҳа лҟазара абзиабаҩцәеи рыхәылԥаз акәын. Уи даара аԥхарра аҵаны имҩаԥысит, еиҭарҳәон ргәалашәарақәа, игон азеиӷьшьара ажәақәа, иҟан ашәаҳәареи акәашареи. Дарбанзаалак инапы злаку аус гәыкала даназнеиуа, уи иҟазара абзиабаҩцәагьы рацәаҩхоит. Абас еиԥш иҟоу ҿырԥштәны дыҟоуп Аԥсны жәлар рартист, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Виолетта Маанԥҳа. Нала Қаиԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.